Hola chicos, es Delphi. Hoy vamos a hacer el slime y con mi invitada Delfina. Hola, lo siento si hace ese ruido porque jueguitos, cartel, cosas. Vamos a empezar de 14 minutos, vamos a hacer. Espera si estaba. Bueno, de 14 minutos haciendo mi cuchara. Bueno, aquí mi cuchara. Bueno, empezando ya. Tenemos cucharas invisibles. Bueno, ya tenemos un poco. Es el azar, ¿no? Chica. Bueno, aquí vamos a poner acá la cámara. Aquí. La cámara vamos a ponerla acá. Aquí. No se van a caer, tranquilos, chicos. Vamos a poner acá. Se van a caer, chicos. Pero yo está baja. Está baja. Yo la de es mi slime. Bueno, estoy así. Hola, hola. Genialísimo, genialísimo, genialísimo. Después que terminemos esto, va a ser un video así. Vamos a jugar a las muñecas. ¿Saben, chicos? Mira. A YouTube. Decirle que voy a hacer un canal de YouTube. La Delfina va a hacer un canal de YouTube. No sé cómo se va a llamar. Delphi y sus delfines. Habla más fuerte, nadie te escucha. ¡Más fuerte! ¡Más fuerte! Delphi y sus delfines. Ya no te. Bueno, vamos a hacer. Mira, Delphi. ¿De dónde sacan la foto? Mira, Delphi. Quedó oscuro, mira. Ahí quedó oscuro, ¿viste? Cuidado. Chicos, los voy a cambiar por aquí. Saca punta. Miren. Lo pongo acá, Delphi. Saca punta. Oh. Miren, chicos. Es mi canal. Sal. Juli, dinos cómo se va a llamar tu canal. Bueno, es mi canal Julieta y los soles. Es que a mí me gusta muchísimo su luna y le puse sol. Porque luna es luna, sol. Y miren, aquí se ve este daño de las muñecas que está pagando de ese ratito, ¿cierto, Delphi? Bueno, vamos a jugar y acá están un montón de muñecas. Tengo más en otra pieza. Y déjenme. El mío ya se está haciendo. No sé ¿Mío? si se No. ve. Que miren. No sé si se ve por la cámara, Pero no tanto se ve, chicos, porque algunos. ¡Uy, mira, Delphi! Delphi. Mira. Sí. Chicos, miren, de la olla le saqué esto. a veces tiran. Yo le. Espera. Toma. A ver, vamos a ponerlos acá. Mira, lo voy a poner en el snack. A ver, Lo ponemos. ¡Mira tú! eso suena raro. Se suena rap. A ver, Papá. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y eso suena rap. Y la cosa, papá. Y papá. Mira, Delphi, se está apareciendo.
Mira. Tuyo, se te juntó todo. Mira. Chicos, con esto, miren. Lo tengo más grande yo. Ay, bueno, gracias, Selfie. La cosa se narra. Scooby-Doo, papá. Y el boom, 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 boom. El boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Scooby-Doo, papá. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y el boom, boom, boom. Mira, Delfín, mía. Mira, Delfín. Mira, Delfín. Mira. Mira mi white. Mira. Delfín. Mira. Se me está apareciendo. Chicos, el mío se me está haciendo grande. No sé si se ven por la cámara. Ustedes, yo los veo algunos que tú lo veo y tú lo veo, pero no sé cómo se llaman. A ver, tírate un chiste. ¿Te oyeron? Ay, no, yo no me llamo. ¿Cierto, Delfín? Nadie se llama acá. ¿Cierto? Scooby-Doo, papá. Ay, no se ve. Y el boom. Y el boom. No se ve mi cara. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Oh. El mío se está haciendo. Miren, chicos. No sé si se Miren, se estiró, chicos. Se estiró, miren. Pero no se estira. Mira. Mira, Lilo. A ver, tuyo. Escudo, papá. Ya, bum, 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 bum. Ya, bum, bum. Ya. Chicos, ¿a dónde están? Chicos. Aquí, gente. necesito un poquito. ¿Escuchan? ¿Lo escuchaste? Chicos, no, todavía no se hace. Mía se me está haciendo. El mío se estira, pero como que no, No tiene color. no, como que sí se quiere estirar, pero de pronto como que no. ¿Saben que esto? Necesitan hacerlo escondido. Después, déjenme en los comentarios qué cosas necesitan. Si esa es el primero. Tengo más videos. Pónganme Julieta. Sol. Sol es so. La S y la O. Y la L. Sol y luna. Bueno, chis. Son las Miren, 4 de la mañana. ¡Oh! El boom. Miren el slime, no sé si se ve ahí. Bueno, chicos, vamos a poner la cámara a donde está porque ahí está. Chicos, mira Delphi. Chicos. Chicos. Ni sabía dónde estaba. Soy distraída como luna.
Mira, chicos, miren. Mira, slime se estira. ¡Oh! Mira, Selfie. Miren el mío. Medio que parece que todos están buscando. Mira. Mira, Delphi. Miren el mío. Mira. Mira, se me está estirando, mira. Pero mira. Se te rompe un poco. Mira, mío. Para. Mira. Delphi. Mira. Mira, Delphi. Mira. Pero se me revienta. Chicos, miren, va a caer. Soy como una batidora. Batidora, batidora, batidora. Mis videos son de risa también. Siempre la caja. ¿Y esto funciona? Papá. ¿Quieres probar? Mira, está re duro. Ahí va a entrar todo, reposo de todo. Mira, está duro. ¿Cómo? Tócalo, mira. Ya empieza. Un poco sabe. Y eso sin calcetín. Mira, Delphi, toma uno. Por mí se me está quedando un montón de cosas. Se me está haciendo. Voy a leer. A ver, ¿le puedo revolver? No. Una pasta ahí, pero está. Yo voy a. Ahora hay que dejarlo un ratito. Yo aquí. No sé qué eso. El secreto de la Juli. Aquí, miren. Aquí. Miren. Aquí puede ser que la Delphi lo use. Miren, una gota. Aquí lo vamos a poner a la Delphi. Una gota, miren. Gota, gota. Mira, Delphi. Gotísima. Es una gota fabulosa. Y miren, se le voy a echar así. Y miren que le vamos a echar. Delphi, mira que le vamos a echar el slime. Mira. Prende la luz. Sí. Perdón. Mira. Ay, se nota la pierna de Luna. Mira. Con esto se vamos a hacer el slime. Fíjate si le sirven ya. Miren. Hay que dejarlo un ratito. Bueno, yo. Reposar. Delfina, deja mi slime. Es mi chute. Mira, ¿qué pasa? No te diste cuenta. Pero se te pasa un poco, ¿eh? Pero el mío guarda y no me va a servir. Mira. ¡Oh! ¡Oh! ¡Cayó en el vaso! Somos una cat, Delfina. Miren, aquí vamos a hacerlo así. Vamos a sacarlo todo. Lo voy a ponerle en la mano. Y... pero no se me hace. A ver, vamos a buscar unos... Bueno, chicos, hasta aquí. Bueno, hasta aquí es el video del slime. Ahora vamos a jugar a los Monic. ¿Cierto, Delphi? No. Bueno, vos haces el slime. Bueno, chicos, yo me voy a jugar. Bueno, chao, Hasta que- chicos. Saludar, haga- Delphi. No, hasta que se haga el slime. Mira, chao, Delphi. Chao, soles.